Haluai o suma loau mai mau pe ana tu mau Tātou e wha awawao O tuinga ngau leo langa I ioio e uma ona pala O te tau toa tu lunga Happy wana o sunga O tasi o ngā whauwhaunga E leto e whaloaina Yeah E le whaloaina E pia le susulu le la Inai o wholinga O le alofa le uma Yeah Sunga le uma Ia, o leo ua tolu minute o na tā leo le tula e ono. E le malei fua mai o le tātou o tulu, nei tai a fau, mana nei aso fau, vi ia le li ilo na ngari lei, ia o le fau tātou to e whailoai. Ia, e mai sei le maori mawina lo tātou o tunu, ia o le hangari lei o le tua manana. O lona alofa wha so mai, ia ua maua whailo tō soi fua o wha popo i eri nei aso. Ia, mara nei tai a fau. Wala ta foi wai tale ono ia o na tuina atu leo le tātou sauninga lotu, o le tātou taulanga whaafutai le tua. E pei o na masani ai. Ia o na whapena foi leo na whangaso solo ia tulanga masani ia o le tātou porkalame ia mtara noanga e pei foi. Nei tai a fau, ai vataro fatu ma o forforatu, a whai o lewa. Malai fua mai lo tātou o tunu, ia whapena whaio na whengai ma tā penanga ma sāuninga ni ngatau. O lisi o sāuninga i malu malu e peo na masani ai ni so e kalesia. Ia, ai whapea whoi tā penanga waratoi whoi ngā ruenga. Ia, o a onga le whanau, la fo tā pena mere wa usu la usu mai savai. Wa tau le usu mai leono. Ia, whapea whoi leisi wa usu atu nei whemalanga inga usu atu nei tūmuanei. Ia mo le tātou mo tele i sala whai. Ai o le tai omluia a so fitu le nei hole masina me, ia mo le nei masina no le lima le tapsanga o whalawhatu ma whatara whatu. Mlato o le la tātou hangai fwoi le tātou sauninga lotu, ia pea mai a ia le tanga vai nei hole tātou malo tutotasi.
Patalofa le pa iyo Samoa masiu tātou tulu. Ai mai se le lalangi atua. Patalofa le afionga le tamal puleanga. Ia whapesu tātou puleanga i upolu masala whai. O maia tu whatasi o tu whinangalo mo tātou loto. Tātou nono manui le tua i le nei aso. I nei efsosoani a te tātou. I o tātou tiute mga luenga. I o tau tau atu o na wawenga inu umalawa. Tātou sisi whatasi le fu. O le man malo Yesu ke viso li suapo le tama, le alo, male a nganga pa ia. Tātou te talo atu i le nganga o le ri. E sosoani mtai tō rua mo i tātou tiute mawhaiwa i le nei aso. A nganga pa ia e, tātou mloto onga, whilea whiroro, au mai nganga i whare nei tātou ka poina mo malola. Lea whai nei au ina loto ona le māma le nganga pa ia. Lea rofu mai a te mātou se mātou moa skoto mai di ngala vana. Mare fia i lana sosoani mai o le Yesu lo mātou. Tātou vi atu i le ri i sona vi inga. O le folanga, o le tala le leina tusia i ane lona mta upo se fulma le lima. Fola le fai upo iwa e wha wau le fulma le tas. O le matua, ia tu mau pea o tau i lo walofa, na ia wha ato to ai lo o tau oli oli. Wha peio na alofa mai o le tamai a te a. E whapea lava ona ua lofa atu ia te outou. Ia tu mau pea outou i lo ua lofa. A whaito te tausia o polo inga, ona tu mau leo outou i lo ua lofa. Pei ona au tausia polo inga a lo utama, ma outu mau i lo na lofa. O whai atu nei mea ia te outou, ina ia tu mau ai lo oli oli ia te outou, ia a toa foi lo o tau oli oli. O le tala le lei a le alii. E kolu a makaanga o le nei faitaunga ka ua wa au mai e vangiria Ioangi mo i kākou. E mua o le loto whaamangalo. Whaamangalo ai. E ka au i lea lofa, o na maua lea o le file mu. Samoa o le olanga ma le soifuanga o le tala inga Yesu i lalo nei
temina fio mina ngā luenga whaola. E whaamua le alofa i lona tamā. E manao ai o si kai ai mea uma e fina ngalo i lona kamā ina ia whaakingo la ngā luenga i le alofa. E whaawau ngā luenga le li. I le ako ako ale alofa. E peo nga ia sa ngoa ma wheka lai a pe kelu le mangaria ma kai o sfulu ma le ono. Sulvalu lus fulu. Pe teru oe o le papa o ke aki a e la oe kare sien ngei papa. E lem fai ko o se oli o nga mang malo iai. O mea o ke kalainga i lalo ngei e kala nunga. Mea fusfusia i lalo ngei, fusfusia i nunga. Le alofara le wa mai fa solo a e pe teru i longa wa poskolo se ia o mai kamapa ia fa solo ma ni vai kau. O kai kai umai o kofia. O le leo po le siufonga leo le ali i lalo ngei. Kako ki whalongo iei. E moli mai le alofa lea. Hano ngi vai kau. Lea lava e fiu ai kulungulunga. O waanga maua lea nganga o loko whaama ngalo. Ma lea nganga o lea lofa whaamaungi. E fi le mu a kola lang. Tono sa moa ai. Anga whaapea e alofa. Le pā le mia. Le whainga malo, o kai o ngu i makai, e ku mau i le rofa ma le whamanga rai. E tū mau wari file mu kongo, o whainga ngu, whainga malo, kongo e kalesia, kongo mkanga luenga, o kākou pureanga, ai maise sa moa au, a inga a koa. Aran mele tu. Ile maua loko whamanga roa. Lea lainga kupure veves. O le mawaenga Yesu nga whairo ngā uso i a pekelu. Inga ia ku mau i le alofa inga ia sosalo mai le kalesia malalangi a koa. E le ai whape ngā fu kako makua. E le ai ase makua e mawai sanga whangau keimi walakalaka inga alu. Lang whainga malanga o le a amireri. E whape aku i sanga kama. I e whavesia lo ainga. I e whavesia lo ngu. I e whavesia lo malo. Mare aku o upua o le alofa ia file mure kaku ainga ia file mure kaku akungu ia file mure kalesia ia file mure makanga luenga dia muli mai i whapea a le anmea whai ale loko kangaka ia mai vai ngi vai kaure ki kele ule eisa mare whala au whasainga anga whapea e fefe le kangaka mamakau I mea iau whekalai Yesu o mea e fusfusia e nunga, e fusfusia fu ilano ngei, e usika. Awa o mea u whekalai ma kou whai ika kou kai e kakala ma whe whaasa ilano ngei. Kako ke muli ei, wai kolua malai e kupu kongu ngei, e whewhe ika kou, whamai se sidi aku le malau makua, o le malau ua. Are iku la whango fwe le malu, rongo inga, e sidi aku mawalunga le mala aku ua. Au whaataen malo, ia whala au whasainga mare aisa, o ke ofo se kama, o ke ofo se kinga, e whawe vesi langa whangau, ma ave ese le kamari I anga le leio kongo le ainga, kau walea le ngu, kau walea le ainga, lea lufa le whangau, ngau le kupe sau I au wala palapala, ai le maua lea lufa e ka au iei ko kongo ainga, lea lukako kungu o Samoa, ia avea le upo le li. Ngā luenga whaola Yesu lo ngā lofa ngā o ali koluse. Ma maliu whalawa au le sākaru. O le alofa muki vale ia kākou le whangau le kua. Inga ia kākou sau whangai le mālo le langi. Ao lea lawa e whai ale loko le kangaka. Me fo inga le wasiokia e Yesu ki Apolo. Ngā le kulia. E le aima se mea kongo le kuspa ia. O fasioke Yesu se ki Apolo. Ngare kulia, ai sea. Awa e sira fie Yesu, le ama liu, ma fio I langi. Ai ku wale ki Apolo e fusu, ma le lau langi. Le ana e dua ai ku le kakeo iai. Fi ngau mari ki Apolo le ku kakeo iai longa malo. Fi ngau mai Yesu I longa alofa inga ia mau e kako, inga ia kako mau e fide mua I longa malo. O oe maau sa moa I lau fidinga. Po fea le malo kako keo iai. Po le malo ki Apolo, po le malo le akua.
e ka au i le alofa, mau ai le fide mu o le loko whaamangalo. I le swafo le tamā ma le alo, ma le anganga pa ia. Tātou te talo atu le tātou tina pa ia o Maria, sa mai ona kalsia, ma talo sia se o tātou atunu, mai se o tātou puleanga, ina ia maua le alofa, ma le toa file mu. Se o alofa le sina. Ngalo pa ia Yesu sililo wanga madu. Maavia pa ia ule sa wang sale lu fatu a tupu. Sangatu Yosef oe. Sangatu falniku savidi oe. Sangatu tersia Yesu tam mea mea. Sangatu petelo sanele. Ya wangil mo le au pa ia umai le langi. Ke wisoe mātou te ifo ma whaafetai atu ia te oe. Tātou whai usevi inga o le atua. Tātou malava ma Samoa atoa, te lalolangi atoa, e mesi su tātou puleanga, whamanuianga le atua, pui ma leo leo e tātou i tiute me whaiva, o le awhea ngai e le nei aso le soa folta ma le alo, ma le nganga pa ia.
Hola nei mea ua pai mai ai sara Tutuli a karamasi ana tama Seme a pai ta Ele pai ka tana pantau lulu mana oha El te tulai o na o loa lopa I saba e ni o la na talo le mia e o la Olo se tui o va Ina wa pana o mai le tamale ele ele Sama e yo lau te talo ya e loto tele Akara so ya le pepe Talo ko wa pese ai tolo I le so apa Ua uma le pangu vai wa sau le la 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 Pa ako ponga ina e eo ma o lana tangi Api o mai na mea e Sua o mawale fa moi moe o lea e a se si mea
to toe. Ai o te le tula I atu matala I oe. A wae ui nai loa uma e tangata. A mata mai le titi lo suapa. Ai ese le loa ese le tali ai le loto e ola ai le anganga. O te tula I Masavali. Ta'u atu lo suapa. Se longo atu yo ainga. E mata utia lo mana. Se ilo aya uo. Uana o ele ala. Yesu e ole pa o la tanga. O te tula I Masavali. Ta'u atu lo suapa. Longo atu yo ainga. E mata utia lo mana. Se ilo aya uo. Uana o ele ana. Yesu e ole pa o la tanga. Yesu e ole pa o la tanga. Yesu, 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 o ole pa o la tanga. Wala leo numero tasi Samoa. Tui pi le si ufofongo Samoa. Wala au mai le vaenga le maketi. Mo sau wha lau iloa e fia whaia I se tau wha amali loto. Maua le wha mama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, male lalalangi a toa. Iana la leo a mo 5 fao, fa mo iwa tasi tesi male tasi, iwa lua tesi male tasi o fitu tesi male fa. Wala au nei loa I le telefoni. Walu wha lua ono tasi fitu. Ma wha fesili mo le vaenga o wha lau iloa. Tui pi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Say
Fabi fianga le tai mai le to faya suao Felice Micaeli. Ia male pesere na lainga sa tuala le mawalunga foio tuala masala ia va be foi sa le murianga ia pe yo na yai tanto fabi fianga ia bespesenga musika. Masani o le tai au ina wala usul to tele ia po lewa malei fo mali to tele. Ia po lewa ta pena le tunu mafana ia onga ia wa foi le tulanga masani na tau na wata tu le mai ia matau mai le taimi o le tai fo tai alo nei o le stofi le so fitu nei o le masino me ta for fitu on fo o le tātou whasolotu lea i le tulanga o talfou. Tāpenei na fo i le vaenga o talfou i whapoi moe whai lātou i wā i lātou i pito la au e pei o na masani ai. Ai o le tāo nei ma le whisal wā i tau i tulanga fo i le wale ini whautuanga le fo i ni lapta inga ia e pei o na tātou taunu mai le taimi mai le whisal wā i tau le anu tuira mai le awhale lima e le tau nei. E ufitia se vai ngore langi au fa pe foi na timu to ulu va solo ai fa pe foi ia nai wila ma fai tili ono yai i le so. On va solo tu le so tai au le to ulu va solo ai na timu fa solo tu le sto nai ho le matele ina le leiwi ngore tau on fa solo tu le sautina o le a fa pe na foi on la matua le lei le tau i le sautina. Io e non winga ia hole bakbanga tau le foi le fa ngol vai so ia me se foi le tanto wanga ia tu le sautina non winga le tau le fo vanga ia manisi o ta pena ngau toe e pe ona tu le mai lo visal vai tau e fo ia nei tai au aso falaile tai au sto nai ia fa pe foi male sta na sautina le o pisi le to tele o leo wa pe ele tai nei o le na pe maritai le to 5 minuti il fal va ver nei ia e taula ni toi te maritai le tasi minuti te se fulu le tai nei ona toi pe ele le tai le tato no le lima e le fia na nei tala na me le official vai tau e pe ona tabeina ele tato tagan wenga me se foi le official vai tau le tai nei a fa le lima ia ma fa mo mo se instala tau le tau fu matasi ele tau nei. Tātou wanga i tātou whawhiwhianga. Le tua leo tā pena mai le vāenga o talfou, e la whawhonga i pia tāl fitu le tau nei.
Moli mai ia whamarianga le sunga Estra Manu. Ia lo whatara whamai Hastings New Zealand. Ia moli mai ia lo whamarianga mo ainga. E le atua ana, so i whamanuia tu sa whatu. Ia mai se whai whatara whatu ia ta lofa fualau fitu. Whatara whatu vitaringa mai lo longa mare vai nai vai loi palauli. Ia mai se whai ia le sunga Manu. Ia malela tō whainga ruenga i nai le whatoanga i le whianga sai pipi. Tōs fultasi minuti o le tāle o fitu, tāle tō le liu lea ia i tala fau, mare vaenga o tala fau.
Talo for Love of Samoa. It's your international son, Tonya Marciano, a.k.a. Samoa. Don't touch that dial. Keep it locked here on Radio 2AP, 540 AM. The sounds of Samoa. Tasi o whawhiwhianga le tai au mai le tofanya suao Felice Mikaele I pese musika masani. Ina ua ta pena le tunu ia ua foi tulanga masani lan tau le toi foi ngā wenga mai se foi ia o le whanau ia onga te lo foa matau na pisi mai lunga le la tele le ngai mai tono le taulanga. Ia po le foa tula lata ia whainga malanga foi le tau unga wa usu atu le vai nei mo sara fai usu mariva mai sara fai mo tu mo nei. Ia ma se iputi masani le tunu. Ma lo foi le soi fua manuia ma le langi matafi. E lo tanto tunu I tonu fo yo ainga ia mai se le whainga wenga te tofe le tua so se fata fai taulanga. Ai o le wa tar fitu tato telefone mai le vai ngo telefone.
tala falava le nei tai au e lo mai o se whapoponga o tala fau mai vai whanua. I tala a mata, ua se fulu mo le walu tausanga le tautua i le au nanga whaafui mū, ma ua ia tofa foi i tu mataina, whaapea whaingata o le ngā wenga. I le whaamana tuina i le vai asu nei o le sau o li imata maita i fui mū i Samoa, o le tāsila nei o le au whainga wenga nei e tā ua le whaataranoanga ma tala fau mai vai whanua, o le alava le mitina ia te ia mai i lona talavou, e ui e iei ngā wenga sa ngalue mua ai a o le ia o mai i le nei whaiva. E mana tua le teimi sa whaato au whale i le pūlinga, ma ana mata whaio i sa whaatino. Ia o le ngaluenga lau te iei o le vaenga kau tau operation. E anga ia tu le sosoani mea tau mūwhale. Ia o sken ka avale po mea tau MBA. Ia tata le lolo i le sami, tata le lolo i le vau. Ia maso se tuainga mata whaio ia pe o vaenga i o waila au ona. Ia kongo facilities fo i le pe o vaenga swaus. Ia mātou te au fo i whaatino ina wau mana o ina fo i mātou i to mai lea. O lana muli mau, o le nei lava le ngādwenga e iei teimi e whailonga fesili e le toe fo i le a inga, o no le whaamalia ina lava, o le tautinonga sa ia whaia. E le whaingofie. Ia o le ngaruenga le nei e whai mai e tūrua toi fo i ma le toi fo. Ia e moni au. Ia o teime o te abase ma le i le a inga i le ngaruenga. Ia e o le tala lea manu ia ngaruenga tautua nalu saunga le mu. Ia o le nau mātua me se foi o a inga e toi siwa ai meo fo i atu. Ia e tate saufo. Ia rota wha moe le li toi fo. Ia a whai lava o usau au te le toi fo. O le anganga o lau tautua le ngai lau sa. O foi na atu lau tangata e tautua le tunu. O whai tionga tangata le tase o whaafita o le tele sa ia ta ua. E meise le taimi o le tama whai atu e tu atu le fsosoni o lo mana o mia. E pele ia te ia le ngā wenga, o le ala whoilina o le tu mawai lava. Whamanu ina foi au i nisi foi o ngai atu no mau. Ia o tausanga na mau nei no foi mai no wa ngai atu ia pan. I training me ka rescue. Ia o le nganga na mau ia vanoa e sia o i fafu. Ia e peita ia o le umi ala unanga ia foi ana sia su ia tu no mau. Ia whamanu ia ngā mai le atu. O ule whaingo le station officer. O ule wa ia le sifi. I tono le sifi taitasi. O le nau tai e whaama i te mai le loto, o le whaamarisi au lea e mautino ai o loo i e tau awe na nafa, i se tūlanga e fesosoani ai i le mamalo Samoa. E to se fulu mo le 5 i la tau o loo awe mata upu i le Universite o le Pasifika o loo i ala fua, ua maua nei awa noa whaasikola sipia o onga fua ai mo le tasi le tausanga, ma ua whaatupeina nei amanoa e le polokalame le malo i Apani, o le Yasaki Kisuna Foundation. Sa whaatautaia i le o ngā tutono le vaia so le sauninga whaapitoa i le laumua i ala fua, e taua au i nai nei whailonga whaasikola sipi. O le to tele lavo i lato nei o lo sa ili o lato whailonga tigiri. Ma le to tasi o lo sa ili so na whailonga masters i le tu taua o onga. Na awai mātua, ma a ingai moli mawina le wha moe, o lo a fia i fo i mai lato o lo whainga renga matoe ave ni so pepa i mata upo, o lo o nau na ia mawaini a lato ngā renga le numanai. O le wha nau lava i o le polokalame, le vale malo sa mua ma le malo i Apani, ina ia to teleni se maua whailonga maurulunga, ai awale tau fia o no le tūlanga le tau ilu tau i seleni. Malele ngā whatia a inga o pili o whanawa o ngā. Iei ni siwasilia le lua tau sanga o whaamania ine le nepolo kalame, ma i lato foi, o lo lato lea urua temi. Ua whaopopo isi alanga o e langalango ina i le tūlanga tau makete o tina, e pei una whaasolo atuai i le makete o loo whaatau ina i ai savalalo. I le taimua ai o le whaala potopotonga o malo au whaatasi mo tina po le UN Women, e una ia le soifua manuia o lea i tūpā. Ua whaingo fia ei una fōa i masini whaaleo tere leo ma le tane vai, whaatasi mai si vaenga ua whaale leia i le makete o ia.
O le tasi le nei o taunu unga o le whainga pa anga le nei whaala putuputunga, o le malo o Samoa e tau wala i le ofisa o whainga whaiva, o le malo o Ausitalia o lo awala mai ei le isif soani tau se leni, ai o le whaala putuputunga fo i mo polo kalame tau wati na ea malo au whaatasi le UNDP. E le ngato le tunga malo tele, o le mawopea o se leni, ai o le te atu fo i sa wanga e o itina ona o le uti o le whaasoa tau tamau a inga, o le ala le na o le wha pisa pea o nei tu a inga wha maite. O le tane vai, ia o le aso soantele le au whatawia, nei moti noa, le lava o le suawai ma, mo ngaluenga i astaitas. O le aso soani lea i le whamma o vaenga o lo fola ia tatawia, tau sia le tumu maa soifua maloloina. Whamaina o mea whaingaluenga. Ma whalea atili ai saunga le mu. O le tango fia ina o i amwhi ngota o lo whatawina tato maketi. O le tato msini whaleo te leo, ia taltonu ea o ngate le mole longolongo puyali o le au whatawia. Ia e maise le malo le atunu o lo ngā solo mai tato maketi. Nei eno sila fia whasi silanga taua. E au fia im whamtalanga e winga whanga yo ina tato maketi. Lapta inga mo saunga le mu. Tala o tau, maisi whasi silanga. E sosoani whatulanga ina lei o ngaluenga i le aso ma le aso. O le tasi vaenga o lo tau mawhai le porokalama e fo ia, o le uti o apunoa e mawe te maitai, e wha oa i naiola tua au e ala i tūlanga tau maketi. This regional initiative spans Fiji, Samoa, Solomon Islands and Vanuatu, with a shared goal to ensure marketplaces are safe, inclusive and non-discriminatory spaces that support gender equality and women's empowerment. This event highlights the strength of partnership between UN agencies, government ministries, development partners, and most importantly, the communities who power Samoa's markets. It shows what is possible when we work together to deliver tangible, community-driven impact. Sa awaitina umolo whaatinoina whainga tau maketi ma le sa ili o tupe, e peo le whaatauina o whingo tamai a i le tau aoina o le Fawai. This market plays a vital role in livelihoods, food distribution and social connection. For many vendors and their families, it's far more than a place of commerce. It's essential to everyday survival. On my visits to this market, I've seen it with my own eyes. And women make up the majority of the vendors here. Their income supports families, pays school fees, and strengthens community well-being. That's why the improvements being recognised today matter so much. O le maua se maketi saunga le mu masoifua maloloina, o le mawhai fo le nao na si iti o whaiva lo whilima i la tau o lo whaongaina le neisi o si o manga. O tātou tāla whauna mai vai whanua mo le nei fo i tai au, se isi na whapopunga i le awa uli.
Whavivianga na o tai hao mai asu wao Felice Mikaele ma le alofa whaatina ia o tātou i renei tai hao mai atu talafou lo na whaasalawina ia mai le sunga ia matawaina i sako ma le vaenga o talafou whaamamo e tāle walu e pe o le masani ai unu to e tuna atu leo tātou talafou ale vai ai o le wati o leo wa 5 minute ua te ai nei tu lai fitu ia mai manatu foi ua to tele le tunu wa ilunga le la tele ai me se lava le hangai mai le taulanga nei ia tele tumu ia ma pisi anga ia ile tunu o le nga taunga ruenga o onga ia ai me se fo io ni sio fa mo nga se ia e anga mai lava le to tele le taulanga o la foi fataunga ia ma ta penanga i tonu fo yo ainga i tonu lu ma fio anga ia va be fo i le nei vai so o tau fa yui wow le stofi le so tai au le faleile ia ona tatu wanga ia tu la ia le fa mai ino le nei foi vai so la to le stona ia ma fa uma to i lo ma le pisi la to ia wale sautina ai ma lo le unsa ile turu ma lo foi le ngaru e la to le manava i la to sa ngaru mai po ia se o mai foi ni taimi ia va pe foi ona anga i mo se fai nga malolonga ma le ile tau le sa tu da tu tau le tal fitu le tau nei mai lo fisal vai tau la tu va se a fole lima e le tau nei ia ma o mo ina pe ia tu langa foi le lo na au tele ia na timu e palasi le so ia le tu langa ia au tele e lang le fa so la tu tau ia fa solo tu la stona i male sa na winga ia ole a tau le ia falling on tau ia ma fitar fe unga fo i male tele fa mo nga mese ia o ta penanga lo so ma la ya le tunu la sa ai ni si lo wa matanga wenga le taimi ia ma lo le usu ma mese ia va nga fo i va fe na mata ia lunga foi le tele ia la fo levo na minoi le pitola aula to leo ia wa foi le tau fa tu ina lan to ia ma le fa tele veina o le pisi masani avita vale lunga le tele ai be ia so ale ngala ve ka vale ngala ve ja vi no con grazie mo vao fai maniera sa sta so fa la vele samon mowina io il nei foi vai aso ia ile nga ia tu chavi o ta do fa fianga mele fa besere nei le te vaka
Whawiwianga mera wamese le te waka mai le tawhatolo te ke lau hoki mai. Ia, kua mai tō kou, ma. Whataru whatu le whiunga whale tangoa i maa loro sa i fōmanuia. Mai se fo e taringa tau sili le whalongo mai ia whonga mai nai vai vase. La foi al vai ngale leo wa na filenda ngai mai e pokola mai foi le te atu ia male ia tu fala o fasaina ia le foi sui pese la tu ia o le tato mano tato fala o foi le a le ia lunei o le masina le nei le sava pe mai na fe masina nei tato te ngaru o fatasi o le tato malo si angana tātou, o le tele o le tātou ngā rua whatasi, tū whatasi, ia e tātou te mālosi ai. Ia le ngā tonu tāngā ruenga leo leo, ia ewa pia fo i e sao, ia marapita la aula tō anu o mawhio anga, ia o e kālesia, ma le atinu au te tele. I le una ia o le fo i whama i te meise, ia le manu ti tau ave. O le lea ia tui whala au whasai, na manu ia tere la sao tina, mea sive vai ngā wale si. Aulele,
Sina miolelei, sina Samoa. Sina wasili oi, ote alo fayate oi mai leta ele, olo ulo toe, olo uola oi, olo ufatu oi, sina uma o Samoa. Sina aulelei naua. Sina miolelei, sina Samoa. Sina aulelei naua. Sina miolelei, sina Samoa. Sina aulelei naua. Sina miolelei, sina Samoa. Well, I remember a long time ago, in the island of Manono, I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and curly, hanging down below her belly. She's astoundingly beautiful. She says I'm the perfect lady. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana, come over here. Would you please marry me? She says I thank you if you love to me, but I'm afraid of you. But I'll speak to my daddy, my uncle and my mommy. Oh sister, oh brothers, yamal mako ay na ako umalava. Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. One day we had a fight. My head she hit with a big falai. Whoa, makapongia. Moana fa'atali, my dear. I woke up, she was crying. Felt sorry for what she'd done. I never understood this woman. She's crazy, all right. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. My English is not too big, but I know your conflicts. If you say no to me, I say no to you. I'm sorry for my wrong. You bring me plenty money to give the fa'alave. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Moana. Pavivianga mai a whanana Jerome Gray here male besirina ia Moana and Moa Mane to mai whaalawe. Ina ua tātou tau mai nei teimi le fo ua Savali vali vai le wati o te ale forfitu. Makatua tāle valu, tau nea tua tātou tāle fau, a o le tāfua le valu e mataia o ngari whanau e pe i le whaatūlanga ina. Tele ia mai nga foi le fanga solo le vai aso a pe o le tala ile tala nga foi le kirikiti Samoa ia le Samoa le mawina le amtanga le vai aso ia maltami sanga le fo fanga solo ia o stase o polkalame o talonga le utu tonu le tato
ta pelanga wale ono sful fata sanga lo tatu tuto tas le lawa va a makal kam sanga le langa faisi tele e faisi vai nga fole le tele ya mai e umi foi fanga so longa la to tami sanga ne ya ta longa nge kirkiti Samoa ya ma wa tele fo i tala wo mai fo yo na sauno ya le cha yo le malo ya ile tala ina fo yo vai nga le mchanga le vai so nei ya ma fa bena fo yo na tala i male am tanga le misanga al ta longa le kirkiti Samoa yo sta su ta longa tele ubu matala fa ya ka wa il kala fo le au makai ma kula fale fo ia pe ai fai si mo me o mariu ia pe ke Paolo fo i o mariu ma ya ka wanga fu le kar ke e alwa wala unha kama ko fa longo ia le anga e de fu ar kar ke ya e saures ia le anga ka wanga fu ar kar ke tele ina fa longo ina ya a upo mai le kirkit ka na la kul masumu por mulumu ya wa maruia ia le fanga solonga le vai nga le ta longa kititi ia wa tele ta longa le ta to amater kititi ia e sta longa e tau no ia le fanga solonga le proclame ai me se fot ia le ta pre no ta to tunga frutas e le omisi le vai aso male tatu vai foi le me suyo malo mai fafo o comissio malo mai fafo io consula vai fa pena o office foi so upo malo mai fafo ia nga mai fero mai ma moli mai la giusto finga i le amo malo le malo e poi foi la vai solo nei lesa felo io tuai le sui o le malo io pole o le afoi. O le ampasa o le mano Beleseuma, Belgium. O le fwele ingoa le sua fole. His Excellency Carl Eugene M. Stotsisen. Ia, o sui na o le malo, ia po le ampasa na le o le malo Beleseuma, ia po Belgium, lea sa tu e mai foi va solo nei en tu sto finga ia fela tu foi te tai o le tunu le ngato te tai o le malo ia be se foi le amo malo le malo mai le malo Belgium a tunu o o nga lu fa tasi am fai pa anga ia mau foi le nga na to i tatala mai o la to fai tu to ho mana onga tu na to foi le nga lu fa tasi ia o tunu nei le tatu tulanga le Pasifika ia e va pena fo io le tatu mori mawina ia fai mai ia a soio malo mai fafo tal valu un tau nato tatu telefo
penanga me wa o ngā sa o talavou o le apisi fo i la sala tu a telefone la tu le amalanga sa la fai ia malisi o por kala me tau fa tu langa i le anga ia tu i le sa ia ma le fa mo boy lava o le vaenga na le anga ia ma fa nga la tu o tu tele le se me alo fa mo tina ia ai fa pe fo io na tapena pena ia la fa tapena mai nei fa na ulai fa fo ia la fo mai fo se tupe wa manino o le apisi fo ia me fa le tupe la to e se a le pisi fa le kupe le sa o kama ai se fo le makua silio nga pisi fa le kupe il la sa tina so Fatalo fantu se uso ya manu ya malato vai ngai nai le fianga o sai pipi. Yo le lava la veta vale lunga le tele. Le foi mo mawina ya ni se ta vale la ve na fila cho. Ya male nei va ya so I fa la foi den tupu mai nai chavi. Ya Charlesia ele tofi maria o tanto tunu e mai se voi tanto o vale lunga le tele la foi la vesa o sawa la toia ia po mo wa kwai foi ma se me foi le ka o fio le ava malos fa o mo tal valu ia o tanto o le liu le tal fo ma le vai ngo tal fo Fa
Pa vivi angol tai au mai le ave mesele na le koude na li ya ma fatalu fatu I
le fionga ia whawale, le fua semi, ia bori talinga fo ia le lunga na e mafuta mai na Sydney, Australia. Yo, manuia tere ngā ruenga, le o toi 5 minute o na tāne o le July valu. Ya, mano le usu, mano fo le unsa, tere la tō lai mafuta mai dunga le tere, mai se le ngai mai tono le tāu langa. Ya, ona on le whama mai la tō ina i tau nuu le amtango ngā ruenga leo le tāle valu, ya, vape fo ia o ngā le whanau. Mai alwa whianga le rei o na tātoro riu le tō nato tātoro talafou. Alola, alole, se for mau. Vai ana po mai ni kai au. Ke roga o e mau asko inga o ske mo kuana ia tua tanga loia o ko inga foi pisi ia ba. Ba foi ka ua a. Nga. Ia.
Whawhetai a. Mea le kōshen. Ioi. So soangi a koe fo isia, whaala pokonga. Ele o yeisa la ko. Ele o mau kūsa la ko whanga nete. O lai mauku, a o le kulanga fo ilea le whakupe inga o ngiala kau mafa, o kulanga I meo le o la kopili, ia o sosoangi malusia I la ko manga onga kupiko, o I kanga ka ho iyo. I o le mental health ala ko piko la au. Nga ko ia le ngai whafore koe whafore man. E tanga tai. O I lo fiska mo e tuane. Le anga whero rua I so o loa ma keki. Ia ngai e tuane. O e skenge le kuku iluma I le vai moso. Nga fo e alu I kongu inga. A or kenge la nga e control pe a whaile kui. Paulan bea o longa a inga e kawang kalangolonga inga urko e saununga le awala. Wa maka ori fo ia le ia kawurkanga. E whai keke ai. A or kenge maule usika ia ia lako. A oro ke whanga lungkwa auta. Nga wakwele le a inga ia lako. E offroad ma fa si kenge. Ale mea la ngā pe ua sa ili kupe fo I la kou I si kenge I le sau e vailunga le awala ma. Ngai ka ngaka wapenga. Ngaka fo I o le mfain control mentally. Ma fia whaitau sana? O ngei le askonga. Askonga I ngei ngā le. I la uli suru lua ngai whai ai. Ia la kausala. Ma ro fo ia ro fionga le. Ok. O sia ki kasi ko ar kenge le po o la kai fongus ko inga le pele. O len kai fong. Sko inga chua changa lo. Famole fitu o ku mau ale kai fongo a tuatanga loa Annandale. Olana muli mau. Ole nei lava ngā adwenga e iei me whailonga whesili e le toi fo I le a inga. O na ole whaamale ina lava, o le tautinonga sa I whaia. E le whaingofie, ia o le ngadwenga. Ia tata le lolo I le sami, tata le lolo I le vau. Ia maso se tuainga matafa yo ia pe o vaenga I o vaila au ona. Ia kongo facilities fo le peo vaenga swaus ia matou te o fo I whaatinoina wau muna o ina fo I matou I to mai lea. Olana muli mau. Ole nei lava ngā adwenga e iei me whailonga whesili e le toi fo I le a inga.